Häerzlech wëllkomm zu dësem klenge Video zum Schluss vum Joer 2023. Ech wëll heimat einfach just eng Kéier kuerz Merci soe fir dat gäilt Joer, fir äre ganze Feedback, fir äre ganze Support. Et huet sech mega vill gedoen eigentlech. Ech hunn an deem ganze Joer konnt ech engem Zouwuess vun 100 Abonnenten nokucken an dat ass mega mega gäil. Ech soen dowéinter villmools Merci. Insgesamt d'Statistiken um Youtube Kanal ware mengen ech déi bescht bis elo iwwerhaapt. Et ass et ass super super vill gekuckt ginn an et ass einfach domadder e schéint Joer passéiert. Et huet sech relativ vill gedoen insgesamt, dass ech d'Gaming News elo beim Eldo maachen, déi ëmmer erëm op Instagram gedeelt ginn. Dat ass scho mol eng super flott Méiglechkeet, déi ech hei, e Projet, deen ech hei maache kann. Dann fir d'Revue, dass ech elo déi Artikelen duerf schreiwen, ob et iwwer Filmer oder Videospiller ass. Dat mécht mega mega Spaass, déi Zesummenaarbecht mat der Revue mécht mega Spaass an ech hoffen, dass et do och nach laang weider geet an nach ganz cool Projeten an d'Land ginn. Dann ass en neie Podcast gestart, Muss dat esou, deen der iech och op Eldoradio kënnt ukucken oder ulauschtere besser gesot, wou et drëms geet, wou mer zu zwee Pappen einfach eis Erfahrungen iech matdeelen an dat ass esou dat wat dëst Joer nei derbäi komm ass. Dat heescht ech ka mech elo endlech offiziell als Filmkritiker vernennen bei der Revue an jo do huet sech einfach vill gedoen an dowéinter nach eng Kéier e grousse Merci un iech alleguerten dobausse fir de Support an ech hoffen dass et nach ganz laang sou weider geet. Mol kucken wat déi Joeren eis bréngen, wou wou d'Weeër higinn an da wënschen ech iech op jidde Fall en gudde Rutsch an d'neit Joer an dann gesi mer eis am Joer 2024. Bis dann, ciao!